Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 5 tarík, 1 mac, 2026. United Rohingya Defense Force, URDF or official channel or torfóttun añí onárar bái SK Ashraful Islam. Acá gorí añárar maa boinain ar bái beradar ól, añárar zedún Rohingya zati dec bidecor mazé endilla activist ól asón, hár eggúa bái sóiyi salamot asón. Alhamdulillah, Allar rohomote ar onárar duar borhote Allah añáráre bála raikké. Aziya hás gorí video uwá cúru óite céc foijjonto sai zaiban. Añí onárar muntún ar uggúa notun channel loiyóre endilla arekkán jinísore zanai dibolla aiccí, zibá niki URDF. Ibár babote kissú hotábattá ókkol hoiyúm. Onára hás gorí aziya zedún báiyain ókkole endilla URDF or aró añárar zedún Rohingya group ókkol asé, ítarar hóbor abor fúnibolla, ítarar fottí ekkán update ore fúni faribólla, endilla RSO r update ore fúni faribólla buli channel ibáre subscribe gorí rakíban, ar uggúa báiyor hañsé share gorí diban. Tóile onára zedún decór babote endilla ki ki soler no soler, inor babote zodi ze honó dóronor hóbor abor fúnto mone hoó de gile, añár channel ibáre subscribe gorí rakíban. Te hás gorí aziya beci kissú hotá no hoiyúm. Onárattún fúnile ar dhoilla dhoilla laibo. Ekkán jinis óilde zibá niki abar URDF ibá ki? Tóile URDF ibá óilde United Rohingya Defense Force. Tóile ibár mazé honikkiya baza nái, ibá óilde zedún Rohingya añára zonogucthí así, zedún Rohingya zati así, bekkúnune unite óiyore, ek óiyore, bekkún ek group miliyóre añárar decólla ham goríyum, incállah. Endilla hoiyóre ei URDF ibáre bañdá giyére. Aró ibá mar mocuwara mazé zedún añárar endilla dec bidecor mazé Rohingyar activist ól asé, ítarar mocuwara loiyóre gorá giyé de yián RSO r political movement ottún hoiyé de yiáno onáráre fúnai diya zar. Tóile e jinis ibá mocuwara loiyóre gorá giyé, mocuwara sára kissú gorá no za. Ar ibár mazé honikkiya gom hóraf óibor, endilla hóraf, gom baade hóraf óibor, añárattún honó rasta nái. Kiyólla ibár mazé unite óiyore ekkán rasta kúlli de. Fottí ekzonolla. Ibá honikkiyar dóijja banda honó group no. Onárattún zodi se bekkúnottún ekmot óiyore ham goríbolla mone hoó de gile, zibá United Rohingya Defense Force, URDF asé, ibá loiyóre miliyóre ham goríbolla buliyóre RSO r political movement ottún dawot diya zar. Onára, añára, onára bekkún endilla cúndor uggúa group banaiyóre, eto bosór fore aiyóre mili faijjé de yiáno Allar hañsé házaro cúkuriya. Ítalla hoiddé báiyain, añára onára zodi balai gorí no fari de gile, honikkiya buraiyó no goijjum, gomman hoi no fari de gile, hárafano no hoiyum. Añára zeddúr fari eddúr, e notun bosór ibá mazé óileyo añára endilla ekkán jinis toiyari goríyore gorí faijjí de yián alhamdulillah. Yián loiyóre keéngorí añára muúmikká zaiyóre kamiyab ói faijjum hoó de yiánore fottí ekzone báfiyum buli añí acá gorír. Toi hás gorí añárar zedún endilla dec bidecor mazé añárar báiyain ókkol asón, onáraó añárar fúañti tákon, endilla zibá uggúa niki URDF buli hoiyóre ehón banaiyé, ibáre bekkúne sán midiyóre, bekkúnore ettefak óiyore, Allaye añí edde onáráre nizor decór azadillai ham gorí zaibollai toufik ata formok. Añára onára bekkúnore sóiyi rasta mazé rakí, sóiyi niyot loiyóre ham gorí, añáráre zulúm goijjé de, iínoré no foórai, iínoré monot gorí, añárar dec añára loiyum buli, añára añárar maa boinaindóre zulúm goijjé de, iínor bodolaré loiyóre zai faribólla Allah añí edde onáráre kobul gorouk. Toi hás gorí aziya beci kissú hotá hoibolla onárar muúntu aiccí de no. Héndilla zibá niki URDF asé, ibá loiyóre kissú video ókkol sán miyó dim incállah. Toi aziyar video eddúr, onára aró bistarito fúnibolla, aró zodi kissú zainto mone hoó de gile, héndilla comment comment box or mazé zanai faribán. Ar endilla nombor ókkol diya giyé, yíanor zugazugor maddome yó onora hattún hon báiyottún hondilla ki mocuwara dito mone hoódde, yíanore mocuwara di faribán. E baindí de jinis ibáre añára keéngorí cúndor gorí muúmikká loi zai farim hoódde, fottí ekzonoré e báfa sinta loiyóre zaibollái Allaye kobul gorouk. Amin ya rabbal alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.